ja arvast oleme mängis sellise mängu Hitman Blood Money Pimps, siis me tegime kaks missiooni ära ja siin kolmas missioon läheb natukene keerulisemaks, mitte küll nagu selles mõttes keerulisemaks, et mäng nagu muutub, aga Pimps siis selle missiooni juures on mul sellise momente, kus ma olen enam ära unustan nagu mida teha, et põhimõtteliselt meil oli vaja sinna saada kuugi seal istus, kuskil ma mäletan, et seal istus üks turvamees ja ta vaatas telekat ja siis tema sai kergesti ära tappa, aga meil on vaja sinna kliinikusse enam kuidagi saada ja vaatame siin äkki, et ma mäletan, et siin kuskilt sai mingisuguse kaardi, millega sinna sisse sai, aga ma täpselt nagu otseselt ei mäleta nagu kus see kaart asuda võiks, selles suhtes see peaks kuskil siin väljas olema, aga näe, seal on mingi punane asi. Lähme siit juurest vaatame. No jah, väga turvame see näid. Et siis nüüd lähme vaatame sinna kliinikusse sisse ja vaatame, äkki saame selle kaardi saame kuidagi riiete vastu välja vahetada. No vahet ei ole, lähme siit. Okei, siin ma vist olema ei peaks, aga lähme siit okei, see on põhimõtteliselt siis vale koht, aga vaatame, kuhu me siit nagu otseselt välja jõuame ja vaatame siin üleval. Näe, siin see vend ongi, et põhimõtteliselt selle venna me võtame siit selle süstlaga maha, me jällegi ei taha nagu teda päris ära tappa, aga me tahame lihtsalt teda knockida auti, et me saaksime talt riided ja et pärast uuesti ellu ärkaks. Sest nagu ma enne juba olen maininud, siis kui te kellegi ära tapate, siis see võrdub sellega, et Silent Assassinit ei saa ja põhimõtteliselt siis ei saa õnnelik olla mängu lõpus. Aga põhimõtteliselt viskame selle laiba siia, võtame talt need riided ära ja viskame selle tema siia prügikasti. Põhimõtteliselt siis kui ma ei eksi selleks, et Silent Assassin saada, siis sa pead kõik laibab pead niimoodi ära nagu siin on keycard. Video teibi võtsin ka, et põhimõtteliselt siis kui te jälgite mingi näiteks minu seda guide'i, kuidas seda missiooni läbida ja mida ma mingi väga näiteks ei soovitaks sellepärast, et siiski, ma teen üpriski palju asju, teen valesti sinna, et mu mälu just ei ole nagu kõige teravam selle mängu pealt. Sinna ma pidin minema, aga siit vist sisse ei saa, aknes peaks ka saama, aga ma arvan, et ma siiski ei tohi sinna minna selle turvariietusega, et mul on vaja neid valgeid riietusi, näe, siin on mingisugused vennad tripivad siin ringi, et äkki saab siit kellegilt selle riietuse, siin on prügikaist väga hea. Kui see läheb siit mööda ja see läheb sinna, siis me saame ta põhimõtteliselt ta siia prügikaist, väga hea, väga hea. Kõik on harasjo. Et siis põhimõtteliselt ootame, kui nii ta selja pöörab meile ja oota, jookseme talle selja. Ai, no jah, nüüd on kellet. Et ma nüüd põhimõtteliselt knockisin ta teismoodi auti, aga nüüd ma pean ta ära tapma kuidagi moodi. Või ta on surnud. Ju siis ta on surnud. Võtame selle võtme ja viskame selle siia prügikasti, et Hitmanis, nagu ütleme niimoodi, et kui sa näed Hitmani ja kui sa insta nagu surnud ei ole, siis sa oled arvatavasti lõpetud prügikastis, kui sa üles ärkad. Et selles võtse on üpriski tore, oota, kas kuhu ma pean minema. Siia vist. Näe, ongi siin samas põhimõtteliselt. Et kuna ma mängin kõige raskema raskusasmaga, siis enamus on need valvurid, kes siin iganes on. On siin üleval ei ole, neid puure. Et siis sa nagu selles raskusasmas, siin oli kaks öenda, et neid sa neid ei siin ei näe. Ma toin siia minna. Jep,
tuleb nii välja . Et ta You. siin I skip should have ida thought seda ei saa . silly aga me. põhimõtteliselt siis sa ei näe neid valvureid ega midagi , et sa nagu ennetada ei saa seda mapi pealt vaadates , et Things they've done. sa näed küll mapi pealt ära , kus nagu sul need targetid enam-vähem on , aga sa ei näe seda , kus need valvurid ja need kõnnivad . aga põhimõtteliselt siis meie missioon on see , et me peame talle mingi surmamürki andma ja siis pärast ellu uuesti äratama . oota , seal see vend äkki aknast arvatavasti näeb , kui ma talle siin selle süstla välja võtan . Mis süstlad meil vaja oli ? Antidoot , seda , aga me ei saa seda välja võtta . ootame , kuni see valvur sealt mööda läheb ja nüüd lükkame talle selle nõela ilusti kõrri ja väga hea , et selles suhtes põhimõtteliselt pärast seda missiooni mul on , ütleme niimoodi , et nõksa raskusi nagu tuvastamisega seda , et kuidas see mäng siiski tegelikult edasi läks , et ma mäletan , et ma pidin selle ära mürgitama ja edasi ma nagu otseselt ei mäleta , mida ma tegema pidin , aga ma mäletan , seal üleval oli keegi , kes keetis endal mingi heroiinisuppi ja siis peame tal gaasi veits lahti kruvima , et siis kui ta selle põlema seal paneb , siis juhtub väiksed trikid ja Hitman põhimõtteliselt töötabki selliste trikkide peal , et ta siit lähme välja , üritame nagu sinna peamaja ossa saada , et seal peaks olema siis need teised targetid on siin , vaatame kuskilt siit sai sinna peamajja , et lähme vaatame , otsime siis turvavalvur lähme vaatame , teisel korrusel olid need elutoad , ma mäletan seda , et siin kuskil oli see koht , kus sai selle gaasi lahti keerata . Arvestades seda , et siin on valvur väljas , siis siin peaks olema see gaasi koht , nii vaatame , gaas , jep , saabki nii . keerame selle gaasi ilusti lahti , vaatame , kuidas tal heroiin siin küpseb ja lähme ise tagasi alla , otsime need palju meil on , üks on olemas , neid on kolm veel vist või on kaks vist , et lähme siia vaatame , kus kohas need täpsemalt on , et siin ma mäletan , keegi käis siin joomas seda , siit sees käis seda joomas ja siin sai kuhugi sai pommi vist panna isegi , otsime iga nagu nurga selles suhtes siin läbi , et vaatame siin on lamp ja lamp siit läheb sinna , väga hea , et põhimõtteliselt siis lähme siit ülesse ja vaatame nagu kuidas siit vist sai kuskil jah , näe , paneme siia pommi , ise jookseme siit alla , vaatame , kus see viimane target meil siis chillib ja loodame , et kõik lõpeb hästi ja ma ei Silent Assassin'i ma enam ei saa selles suhtes , et ma juba mingi pakkisin selle appi , et sellega , kuidas see vend seal nägi mind , okei , see vend läheb sinna , oota , see on üldse meie target või ? ja see on meie target , nii siin see rohelises on meie teine target , see on , läheb siit , vaata , pommi ai , okei , nüüd on kellad vist aga põhimõtteliselt me seda teist enda ära ei pidanud tapma vist , nagu ma aru saan ja me peame selle venna siin ära tapma , vaatame mida see vend siin teeb , et ta väga hea , üks vend on olemas , nüüd see vend teeb siin midagi kangiga , vaatame , lähme selle venna selja taha ja siis teeme palun ärge nähke mind siin väiksed vennad jooksevad ikka veel edasi-tagasi , see mind suht häirib , võtame selle välja ja jookseme siit minema , et
et suiti ma praegu ei hakka võtma, sellepärast et ma ei näe põhjust, miks mul nagu seda praegu enam-vähem vaja läheb. Et lähme jookseme otsesid välja ja vaatame, mis ränk meile antakse. Ma ei usu, et meile mingi väga kõrge ränk antakse, sellepärast mingi spetsialist, midagi sellist tuleb arvatavasti. Sest siiski, kui keegi teid näeb või märkab, et kui te mingi lollist midagi teete, siis teil on juba toin siia minna. Toin, jep. Lükkame sellele uuesti selle süstle külge ja jookseme välja, et põhimõtteliselt midagi nagu... Oi, kaad. Jookseme välja. Jookseme välja! Vahepeal juhtub selliseid asju, et... ikka ei juhtu. Et siis põhimõtteliselt järgmise korra on ju kutid.